Ago bo dn na bnda skami mbati o aya ko panogangan. Panogangan, panogangan akn. Na ago giyangkaya maana niyan na manga dato na ago manga bai a makamamasa imanto a makapopoon ko miyakambalabala. Inismang akn rkano so tlo ka andana a maana o salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waraan a so kabaloy a ponoan a banto na di dn pngongodasan ko makadadarpa. Ogaid na o adn bo a kiyaparoa di kndi ka sinowa ko oras ko kaninitiyan, na di akn a pngongodasan anak na manga dato aya milolomba, ka o ba ako iran bo dn kalambosi sa tanoan ago dapat ago sakit a ginawa, na aya maana niyan na kalipatan iran a aya di iran di pipirain a so darilai ko pagnaoka. Ogaid na sabap sangkoto a kaninito oras, na miyapanotol rakn pn a panogangan ko aya giyangkoto a adn a kapaparo na adn a di kasosorotan ka aya masa. A giyoto i kiyasabapan a kapilay tano sangkaya bala tano ko kapagingd sii sa giyangkaya Armed Forces of the Philippines. Ago giyangkaya maana niyan na imailay sangkaya maana niyan na ingd sabap sa di kambabanoga sa anda a iyokit a kidadayon marinaw o kalilintad sii sa giyangkaya ingd, na aya maana niyan na aya bnar na pamakotan tano so oras sa kapkhapayag o aya maana niyan na bandingan tano ka an magaan a di tano di kapakasisinabota. Manga dato ago manga bai, aya pagampaganay a magingd, aya pagampaganay a kingdom, aya pagampaganay a royal kingdom a mabangon sangkaya sdpan a pagabagatan a aya maana niyan na sbangan a alongan na so manga Mranaw. O kiyaadn a ko Bambaran Kingdom, a giya Bambaran Kingdom na aya mababaloy, aya maana niyan na kapital iyan na giya Mantapoli. Sii sa giyangkoto a oras na aya pmbto ko dato na ayonan. Sa datar a giyangkoto a piyagistoriya rkano a dayo akn aya. Aya maana niyan na kapphaginsarati ko dato na aya pphaginsarat na so ayonan. Miyada so ayonan na kiyasambian na radiya. Aya titho a pakaasal oto na radiya. Na aya kiyabalsa on o Mranaw na radiya. Ari bati akn a Abu Rafi. Radiya. Na so kiyada pman o radiya na mimbaloy aya tatandingan ko aya maana na kandato na ipmbto ron na dato. Na so kiyada o Ottoman Empire sii ko aya maana niyan na kiyakinindato ko Islam sangkaya intiro a doniya a makapopoon sa Turkey, na aya ipmbto ko dato na sultan, na miyayon on mambo so aya maana niyan na pagingd sii sa giyangkaya lopa a Bangsamoro, aya ipmbto ko ponoan a dato na sultan. Na inipoon roo sa taman imanto na aya maana niyan na kalalayaman na sultan. Iniayon o Allah, tharo o Allah, "Waj'al li min ladunka sultanan nasira." Na o Kadnan ko, bgi ako ngka sa makapopoon rka a kadato, bagr, a makaogop rakn ko maana niyan na di akn di kapanagontaman. Sultanan nasira. Misabap roo na sii sa giyangkoto a masa na aya makambabayabaya na sultan. Labaw ron so Mranaw ka aya pito a aklim sangkaya sbangan a alongan na pito. Na aya rkon o aya maana niyan na Pilipinas na tlo. So aklim o Sulu, aya maana niyan na piyakatindg iyan ki ini a Sharif Aliuddin sa Sulu, na kiyambalaan anan o Sulu ago so aya maana niyan na Mranaw. Tig a oba na adn a Mranaw ron. Da a pphagingat sa Ranaw a ba di makapopoon ko nandaopan sa Sulu. Ikadowa a aklim na aklim o aya maana niyan na Maguindanao. Piyanagontaman anan o Sharif Kabunsuan na kiyambalaan mambo o Maguindanao ago so Mranaw. Ikatlo a aklim na aklim o Tagoloan. A so Tagoloan, kapiya angkaya poon a dato a sisir. Na so Tagoloan na tago oloan. Aya maana tago oloan na ron miyatago so kiyapagoloan i ko Mranaw. Ka kagiya so aklim a Tagoloan na da a ba on mipagato a Mranaw. Ka aya bo a kirk ko aklim a Tagoloan na Mranaw. Giyoto bo aya maana niyan na kirk sangkoto a Tagoloan. Na pindatoan mambo o Sharif Alawi. Misabap roo na sii ko kiyakinangkina o masa na kiyalipatan so kasolot sa grar, kiyatilipatan so aya maana niyan na kiyawid na akal ko kamamaranawi. Taman sa sangkoto a masa na aya khatoon a miyaidokado na miyakalipat sa basa Mranaw. Aya idokado na oman tero na Tagalog. Aya idokado na oman tero na Bisaya. Aya idokado na oman tero na English. Sii kiran sa wasold a walay, na apiya so ina na mimbaloy a mami, na apiya so ama na mimbaloy a daddy, na mi-expire man oto na kiyasambian sa mama ago papa, na miyadap man na mimbaloy a irmat ago irpat, na imanto na aya maana na modra ago padra. Kami mimbaloy a Mexican. Na kiyalipatan so ama ko lay, na kiyalipatan so ina ko lay. Kiyalipatan so katii a hadis o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa man nasiya lughatahu faqad taraka nasabahu wa dinahu." Katii a alim tano aya makalilarpa. Katii a aya maana niyan na ariyan na pakadatalingoma na Dato Kali sa Tompel. Aya maana niyan na makalilarpa. Ago giyangkaya manga ustad a makalilarpa na aya maana oto na si taw a lipatan iyan so basa niyan na sabnar a minitarmbang iyan so bangsa niyan ago so agama niyan. Ano man i kakiyaparot o ari manga pagari ko lay manga konsehal? Sa taw a lipatan iyan so basa niyan, minitarmbang iyan so bangsa niyan ago so agama niyan. Na oman i masong ako si ari ako sogot sa Mranaw na apiya kaptero ako ron sa miyakabong ako rkano. Na da a mababay rakn a kagiya oway a basa ko na Tagalog na rowar o Tagalog a kapkha-entertain rakn. Na di kano di kikoriya. Entertain niyo siya giya na ka. Di ta sibto. Sa maga miyada so aya maana na kapkha-entertain. Aya pn o ba aya ipmosiyat a kano na agama. Na di niyo ko kasabotan. Aya maana niyan na sa da ko a mapmbasa ko. Sa manoto na minitarmbang iyan so bangsa niyan ago so agama niyan. Aw. So kiyadato o aya maana niyan na administration i Marcos. Sa di kapangowa ko a saya, antonaa i kapiya a kailay ako aya maana niyan na kaptandingan ako a pagingd. Na miyakaoma si Bapa Ali Dimaporo. Na so kiyapakaoma i Bapa Ali, na revive so sultanate sii sa giyangkaya pat a pngampong a Ranaw. Na inipapiyanan bo so antaa i 16 ago 28 a ingd a mala a kiyasosoldan o bangsa sa ingd a Ranaw. Roo minipoon a kiyatagoan sa bali. Oriyan iyan na miyailay na go miyakowan sii ko papandayan iyan ki ini a Corazon Aquino. Sii ko Autonomous Region in Muslim Mindanao. Na imanto, na sii tano matatago sangkaya maana na Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. A tanto iran a bilagan sa Nauda Paro sa kapiya a kiptadiin sa kainengka, karibaima sa giyangkaya sultanate odi na traditional leadership. Kapagoloan iron a giyangkoto a Chief Minister a siya ki ini a Alhaj Murad Ibrahim. Kapiya aya maana na manga pagari akn a isa i mailay, kapiya siran dapat. Sabap roo, adn a riyan a kapiya oto. So manga ulama na miyadowa. Manga ulama a di iran tomoon ka kagiya ko na kandiyarpot, kapanakabor. Manga ulama a tig iyan a soldan tano ka o ba tano pkhaimpi. A madaw na koto a dosa na ba tano dn mawit sa kay Islam. Na si Alim Dariday na maapd ko aya maana niyan na miyakingginawai ko sultaniya, parinta sultaniya. Giyoto i sabap a igira na pirarak-rak iran. Saya na katagi mambo alim a maporo i andi ni ba na kalangkap. Ino aya da nga solotan sa pagayawan a kiyapakay aya maana niyan na solotan ka on ka makapito ka maarobiro. Da ka solotan sa bayang a kiyapakay a masolotan ka on ka makalima ka madiwan. Na tig o lowa aya somolot ka sa grar na angkaya dowa aklim. Amirul Umara sa Maguindanao aklim, ago dato ulama sa Tagoloan aklim. Na aya pito akn rkano. Na sii sa giyangkaya kinigrar rakn saya na di ko katawan. Da akn kanditari. Sa tig o lowa makatokaw ako na aya maana niyan na miyapakas so lalag o manga dato. Sa aya maana niyan na mbgabgan ako sa grar ka o ba giyoto i kadadait a kapilay on sa katotordo ako sa kasasalapidaw ako ko parinta sultan. Giyoto i pito akn. Misabap roo na giyangkaya grar iyo a sosolotn iyo. Miyailay niyo a tatambdang kano sa sorat, minibagoronan, tatago saya. Sosoratan sa kadato. Ogaid na di niyo katawan, pilay ako niyo ba kano ron kasakit. Na di niyo man katawan, angkanan a pmbndanaan iyo. Na mimbaloy anan a datar o salay. Na miyadowa so maana niyan. Ari pagari ko dai, di poti mayo. O misonggad iyan sa kabaya o Allah angkaya kiyasanayangan. Insha Allah. Na da i tiwanan ka ipagomar ko pakataid iyo, na ipagomar ko kababaloy o manga dato a makoran da dato. Iyo. Na pakasay barat sa salay a bolawan, a datar o salay a bolawan a igira sa salay ino bago a taw a paramani so tapar a kakasiyo torogan, na ipagomar ko aya maana niyan na kataid iyan ka kagiya a amay ka ba aya manisan, na manga salay pn na mimbaloy a ba aya kapaparamanisan. Kori ko to? Amay pman ka ba dn so kiyasolotan ka na iman ko na enthronement. Na maposo so term. Na aya bo a kapakaoma nga sa tompol na amay ka pagndaan ka. Odi, na ba nga di pamakawit. Ati ako, iyo ba ang wagi, pero ang iyo ki mayo a, aya maana niyan na kowan, ka di ako mo katayo. Na mimbaloy so responsibility a kiyadaan sa aya maana niyan na kipantag. Na miyakargn ka mimbaloy a datar o salay a datar o iprantay ko pmbtng na so. Na aya kiyasowa iyan na so pana, bayo ki kakay sinene, na ri panogoman. A kondaraan si papi, ikatan si panompong ka pngangaman sa taw. Aya maana ini, na amay ka so kadato na di bo mitoman na kanogon o marandang. A miyarasay romandang ko randangan o marandang a di ko randangan-randangan. Kabnaran ko no manon. Allahu Akbar. Giya maana nga doniya na aya paganay a kiyapagingd ron na manga jinn. Aya pmbtho ron o manga loks na manga sa kadat. So kiyapagingd ron o manga jinn na miyaka-2,000 ragon. Sa giyangkoto a kiyapaminasa iran na miyadn so Allahu Ta'ala sa ikoreksyon iran. Na aya inikoreksyon on na so manosiya. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Gowani a tharoon o Kadnan ka ko manga malaikat a magaan ako ko doniya sa khalifa. Na kiyalipatan o manga malaikat o ba iran di pitirai na so Allah. Sa kiyasogat iran a rga, kiyasogat iran a phobia ko kiyapaminasa o manga jinn. Na miinsulto iran so Allah, na miyatharo iran, "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima." Magadn ka man sa paminasa. Magadn ka man sa aya maana niyan na kabaloy a imbina a paminasa ko liyawaw o lopa. Pnandak sa rogo. Kiyatanodan iran a aya di iran di pitirai na so Allah. Aya giraw siran a, "Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Ay, no! Kadnan ami, miyasoti-soti ka. Siyoti ami ska. Mataan a ska i soti, manoti-soti, a lbi a mahasoti. Hay, Kadnan ami. Sa da misan ko manga jinn, inikoreksyon so manosiya. Aya ngaran o manosiya na khalifa. Khalifa. Ano na i maana a khalifa? Ari manga pagari ko na manga honorable, manga pagari. Ari manga dato. Na aya ko na i maana iron ko khalifa. Na paganay i maana ko khalifa na dato. Ino oto dato? Isa ko da madato na pagto. Na kay madato na kiyadaan sa to. Ka apiya so ipagto iyan a rk iyan na ipiggasto niyan ko dato niyan. Sa maoto na langon a miyadato a kay madato na bo dn a mito. Na kna ba dato. Kaya ngaran iyan na mto. Tabiya ko. Ha? Aya ngaran iyan na mto. Kna ba dato. Kaya dato na da lonaw. Ikadowa ko na maana khalifa. Khalifa na nakoda. Na ino ko na pitharo a nakoda ka sii kinowa ko katharo a koda. Ay igira a adn a kasomowan on o pnanakoda niyan na o kakowa lalag na mlalag. Ogaid na ba ka di kakowa lalag na kapagkodaan iran so nakoda iran a giyoto i aya maana niyan na basa o manga wata ino tabayabaya sa magarita so mala. Ka misoron sa mbabarat na aya maana niyan na mipripat. Ay dapat iyan. Aya maana oto na basta mbaloy ka a nakoda, na mimbaloy a so trak ka na ambulance. sa pkhasakit na pkharoran on. Sa adn a awid a akal iyan na aya maana niyan na kapagdaan iyan. Kna ba sii ka maapdbosotan ako na ki sa darapanan, pnilai ako niyo ka miyadbosotan kiyo traka. Ibarat a opama. Ogaid na oway man ka na pmbistan ako na, owa. Insha Allah, na riparado si Oli ago si Ora. Sa kapagoloan iyan sangkaya siran a pipila smita. Ay, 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 ay. Nakoda. Mano oto? Na basta a kiyasolotan sa gerar na nakoda. A kapagkodaan o pnanakodaan iyan. Aray! Ka skaniyan i koda o pnanakodaan iyan. Na kna ba nakoda. Apiya masa na kami pthoron na nakoda. Na aya kipthoron na nakoda, apiya na nakoda. Miyanarap. Katawan iyo i koda, sii ko kasitoran. So sorong o koda na tarmpipi. So sorong o koda na di makatitito. So sorong o koda na di ke, aya maana niyan na katotopan. Basta a koda. Ay! Ka so aya maana niyan na mabaloy a solotan sa gerar. Mama ka o babay ka, dato ka o bai ka, na manarakoda ka. Na ba dn a kiyata, aya maana na ba dn a mimbaloy so ingd a pindatoan ka di ba o so ba songko di ka ba dn pagdadang. Ikatlo a maana niyan na tomanor. Ino ko na pitharo a tomanor ka salday sa gino katasorod sa pthanor. Inalin akn oto ba ti ko nay. Ari Abu Nuraisa, pagari ko nay. Na inalin akn oto. Aya kiyalin akn ron na, aya katharo on na salday sa gino katasorod sa di katanor. Inalin akn na salday sa gino katasorod sa pthanor. Katii aya kapsorod i di katanor. Madidi giyangkoto a pamolo na kapthanor, o nga, ida pas karigari. Na. Malo oto. Basta kiyasolotan ka sa gerar, na ska i mababaloy a pthanor ko na mamagogok. Sa di mo na ikatanor iyan piyapiya. Amay ka ska i siyolotan sa gerar, na ska pn i mala a pthanor. Aya kala galbk on. Di ka domada i tomanor ka aya kipthorog na gomokot. Gomokot. Aya ikapat a maana niyan na olowan. So olowan na sii ginawa ko olo. Olowan! Sii ginawa ko olo. Skami a manga bara politiko, manga politician. O di maalin a giyangkaya maana niyan na o di makapasang kaya sorong i bapa iyo a Duterte a revolutionary government. Na o di makapas na amay ka October na file. Na maka-file so manga taw sii sa giyangkaya October. Na antonaa i kasowa? Kakandidato pman a taw aya. Na langon a kandidato na magmbal sa aya maana niyan na antonaa oto, propaganda. Na apiya dn a lawas on na sarap kna i so ko olo. Di ba? Apiya dn a lawas on. Apiya giyanan a manga tarpaulin iyo. Na di manga tarpaulin a olo bo. Da a lawas on. Ino oto? Kagiya a kapkilala niyo ki Dariday na mailay niyo a olo i Dariday. Kna ba ako niyo pkilala, aya mailay niyo na giya palowa. O di na giya palada. O di na giya rarba. Aya kapkilala niyo ron na mailay niyo so olo akn. Oto. Na so olowan, na aya bontal o pagolowan iyan. Na igira a tiyayon o magolowan so aya maana na kapipiya niyan o bontal o pagolowan iyan, na mapiya i bontal so kapagolowan. Taman sa miyatharo o manga ulama a sokon so ingd a manga Muslim so taw ron, na aya dato on na sakataw na kafir, na dawla kafira. Ingd oto a kafir. Sokon so ingd a palaya dn kafir, na aya presidente na Muslim, na dawla Islamiyah. Aya maana na ingd a Islam. Ino oto, kagiya sadn sa tindg o dato o olowan na giyoto i toba o pagolowan. Ino pati. Skano mambo a madakl a taw na di opama na minitoro a olowan. Na langon na pakiyoto niyo. O manga agap, bibita ka. Malo manga pagipusai. Amay ka ba tanto a pangapang, na pakiyoto niyo. A di giya taman sa aya maana niyan na kambing a, o di na karabaw a miyakaboba, a miyabotos iyan so alan, na ipnalagoy ka kay sorotan. Ago si Bai Alabi. Ba oto di kagaga a galbk na da a lalaboto ni sorotan. Dapat, korek. Amay manga ba tanto a pangapang, na bara minibayaan na di mo tawan sa klong. Kagiya oto i piro o na olowan, aya maana niyan na mapnanamagap o pagolowan iyan na popoon niyan. Korek ka na? Samar. Na giyanan i tafsir a giyangkanan a khalifa. Na opama ka makaibarat sa baloy na simba ko Allah, na ikaya akn angkaya manga alim a makadadarpa. Na amay ka kasolotan ka sa grar, na miyawid ka akal a kapaginontolan ka, na imbgay rka o Allah a pirmiyo na isa ka oras a kagaganday ngka sa pamikiran sa ipagompiya o ingd a kandadatoan ka, na tomo a di so 60 ragon a simba ko Allah Ta'ala. Tomo a di so 60 ragon a simba ko Allah Ta'ala. Isa bo oto ka oras. Na giya i na advice akn aya isa ka osay ako matano sa Dilabayan, katii si Abu Dorais, Abu Dorodi. Aya advice akn sa Dilabayan isa ko kandato, na giyanan angkanan a sosolotn iyo, na makapasad kano na dktn iyo ko panandawan o manga walay niyo. O ba kano bo klmbaan sa sorat sa roma. Pero opama o ba kano kowan na pamano iyo komplito a giya walay i o dato imam. Saya mayan na tompn. Walay i o solotan sa tompn. Kaya di tano makapmbaal sa barangay hall, ka da ba tano pamiras. O, Sultan Hall, ibarat. Na aya piyasik ko manga walay niyo na kadidkt tano oto. Na ngwana kiyasolotan sa grar, na so walay niyan, na dktn iyan on so aya mayan a grar iyan. Na o adn a kakalang aya maana niyan na pnalaingd. Na mailay niyan a kasosolota, a katatagoan sa ngaran. Na miyasigurado niyan, na miyasiyap. Katii iyan a ina o, giya i so, aya maana niyan na binaning kiran i bangsa, odi na giya i so miyabaloy iran a, aya maana niyan na pasbal ko kapiya o kapagingd. Na roo na koron dn magapas, ka waraan a kasosolotan sa grar a mapiya i parang. Ori ko oto? That is my advice. Ikadowa a advice, mapasad so katimotimo na meeting kano. Magaan na meeting, urgent meeting. Antonaa i awid a akal, masgit o madrasa? Kagiya i pinakamala a pisontaran o manga loks tano. Angkanan a masgit ago madrasa. Giyanan man angkanan a agama. Miyakalaya ako sii sosorat iyo na agama to, ako to, agama to. Antonaa bisa ko ta agama? Tig iran a, anda ka riyan i miyakamong. So minimbanaya akn a miyapangaroma ko na 12 ka agama. Sa Koreataw a ngoya. Tig iran a di opama na aya kiyamongan ka na 12, 12 religion. Di kna kna. Antonaa i pipikir na ka agama? So agama na aya kabtowa on na agama sa Malayo. Na aya kabtowa on sa Arab na iqama. Na aya iqama na qamat. Na aya agama na masgit. Kna ba agama roo a pipikir roo na religion. Agama means masjid, mosque. Kna o ba agama means religion. Na aya maana niyan na aya di solotan o manga loks tano na agama. Aya maana niyan na masjid. Na giya i di iran di solotan a. Na meeting kano antonaa i mapiya, kapiya i bontal a kapakamoayan a ko aya maana niyan na kapiya o masjid, na kapiya o madrasa. Ipagilayn ka so iyan, na aya kiring ka. Na basta mapiya i bontal so masjid, na mapiya i bontal so paratiyaya sa dalem iyan. Na basta pagalongoten so masjid, na aalongoten so paratiyaya sa dalem iyan. Pagilayn ka so aya maana niyan na, aya maana niyan na kataw, na ilaya ngka so Mahad Tagoloan. Na sa bontal iyan na giyoto i bontal o awid a akal ko aya maana niyan na di kapamaahadi sa dalem iyan. Ori ka na? Na that is the second advice. Aya maana niyan na ikadowa advice akn na meeting kano sa mapasad. Kay bo di ko kano imanto na mamakapira ini gawii na tawag ino sa meeting, na ako na kiyasolotan sa grar. Para madali, dili madogay. Para maga, ano? Na, ori ka na? Lawan a giya imanto, na kinanglan o kanggobyerno so peace and order. Antonaa i gasangan tano sangkaya miyagdam tano? Adn a aya maana niyan na malo pnalaingd. Aya maana pnalaingd na pnalan sa ingd. Malo adn a pnalan sii ko manga ingd tano, sii ko manga kalasan tano. Na aya maana niyan na malo adn a pgdam a di ppriya. Na antonaa i patot a masangan tano a midaorong tano sa Armed Forces of the Philippines, midaorong tano sa PNP, midaorong tano sa MILF, midaorong tano sa LGU, sa antonaa i kalilintad, aya maana niyan na dalem iyan. Ka o giyoto i masowa na magaan so aya maana niyan na kapipinggit. Giyanan i maolo. Sabap roo, na di ko tomo on i ba akn mapakatas so pitharo akn. Aya bnar, na mataan a opama ka di aya miyanega na so lalagi o aya maana niyan na manga panawangan. Minggolalan sangkaya, di Ari akn a si Ustadh Abol. Na malo pn a mama, niyan rakn a miyapagapili do si Alim Zain. Bapa iyan. Tig iyan a manga pagiwatan ko ini Zain. Na goro ami oto. Pangnin ta ko Allahu Ta'ala so mapiya na ibgay ron o Allah. Ago pakasabar o Allah sa kiyatarima o Allah ki na karoma niyan. Na si Zainuddin Bato, na goro ami sa tafsir. Isa ko, di kami di pamangadi sa Ma'had Marawi, na goro ami skaniyan. Classmate akn si Isa. Isa Bato, na classmate akn si Isa. Aya, ay manga na tig iyan a adn sa iran a rai ko kesongan. Na tig iyan a sa tompn. Na miyapikir akn a kmbo ako rkano makamo. Aya bnar, na isa ko miyangaona a 1980s, na psong ako sii a pagala kami. Ipoon sa Payawan, na taman saya. Na di kami sii di seminar, 1980s. Aya pkhaonotan akn na si Omar Mindalano. Oway, pagari akn, datar akn o Lonsong sa Ilama. Iran miyapasad kami seminar, na mbaling kami na sii pman sa Tipanoy. Kay magaan so kapagda sa ini ka na di so ba sii ka kakad sa, sii ka mbowat sa Bado Iyar, wadi pamagayan sa aya pa iyan a Payawan. Miyasorod na miyasalbayag na kaya manga ingd tano, gowani ko 1980s. Samanoto na da ako makapagabroad. Na timbolo a makamong ako rkano na giya pn a makadapo ako sii. Na aya mambo a kiyadapo ako sii na kapanginsara. So di kano ron matao, na aya panawangan ko, na si Haji ini Haji Jamel. Aya ngaran iyan ko da niyan kakadi na si Pandaw Sanggakana. Na panobangan ko ron oto a tito, si Haji Jamel a Pandaw Sanggakana. Oto si kowan, si Haji, panobangan ko oto a si kowan, adi ni ba, Haji Wahab. Ago si Haji niyan pakiwata niyan a Waris. Wata i Bapa Maulana. Na aya maana niyan na manga tito-tito minsan i panobangan ko a mama. Aya bnar, na kiyapakapanobangan o amin a da ko rata. Da na tiyarima o Allah na go mapangaroma so wata iyan. Giyoto i di kalalayo na kapakasong ami rkano. Sabap san, na tig akn a asar a malo iyo oto miyagdam, ka di ako pngka ko imbita. Imanto mapasad ako saya na mapodi da alongan na sa magi. Mapita na sa bodi poso. Miprorngan iyan a giyangkoto ba a di pagistoriya na dato aya. Aya maana a kalilimod o Dayang Labi. Ba i saradapan. Si Sakuan. Ano oto ay giyoto. Na ini sa Nonongan. Ini bitiyara ako na tig akn a matang o Allah, o da mo na bodi poso, na tomo na kna makasong ako sa. Ingay no to. Agi si Dayang Labi na madakl a miyangapangaroma on, na skano bo ini tutu na isa ka amaan, na kalilipatan kami na isa ka amaan. Manga wata i Dayang Labi saya, aya maana niyan na onayan. Na go si Sakanawi, sigi dato Sakanawi, sigi di Batuan, datar oto, na skami, na di no di bitiyara ina ba i saradapan. Na aya maana niyan na tig iyan, agi niyo na bodi poso oto. Oway, giyanan. Amay ka isa gawii na sana ka opama na ingd a kasongowan. Sabap roo, na ini-announce ako angkaya announcer na dowa ko na sangkanan sii. Makapasad ako bgay sa inspiration, na aya maana niyan na mobaya na skano, na mapasad na di oto di kapagoda sa rkano a adn a songowan ko a mawatan a darpa. Na osay ka pipiya ginawa niyo, na palaya kano tindg ka, an rkano makawing a maana na aya maana niyan na kowan, ito a agraryo. Langowan a skano a kowan a sodod sa agraryo. Matindg kano na poro niyo so kawanan a lima niyo ko giyangka o pantag o tangila niyo. Na di niyo di tero a surat a di ko di tero. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sakn si, sompat niyo ron so ngaran iyo. A solod sa grar a, so mambo so grar iyo. Pkalangkap akn a giyangkaya isolot rakn a grar na pnamanamaran ko ko katgga a korong a mitoman akn so atas tanggongan akn. Mas'uliyah, odi na responsibility. Sa pnamaran ko a malinding akn so agama ko a Islam, go so ingd akn na samporna sangkai a agama a tompol. Pnamaran ko i di ako makabinasa. Mabaloy ako a mapiya a pphagingd. Mabaloy ako. Good citizen. Maalkn ko Allah. Mababaya sa kalilintad. Matordon sa kanggalbk. Makipagawid ako ko apiya antawaa. Aya panagontaman iyan na so Islam. Pnamaran ko i mbaloy ako a modelo odi na ladiyawan o simba ko Allah sa aya mala on na ipmayandg akn so lima wakto ko oman gawii. Wallahu fima aqulu shahid. Wallahu bima aqulu shahid. Wallahu ala ma aqulu shahid. Wa sallillahumma ala khairi khalqika Muhammad wa alihi wa sahbihi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk itu, balasakan. Alhamdulillah. Tanto a marayag na gomabasa antara guest speaker tano sa kiyapayag o lalag iyan. Rads a miyapakaomping iyan, miyakawing rkano a giyangkaya manga gadato iyo. Aya tinondog saya na pagabgay rktano sa maito a totolan, short message, inspiration message. Mapasad iyan a giyangkaya intermission tano a siran o bali mambo a pwesto tano sii ko kowan. Bali na. Da a pakapteraon a giyangkaya appointed imanto a bago new Sultan of Tombal. Da a sa rakawarowar sangkai a batiya akn. Pagari tano.